Wek ku proje li sinûrê Nahiya Pîran, hel nav senterê Nahiya Pîran me komela projeyekê li buwarî cîbecîkirdin da, ewî ji birîtiye li cada Toreşê ke teqrîben kîlometrek e, gujmê parê 85 milyonê hatiye bo terxankirdin li ser îdara serbixwe Soran ke birîtiye li dîwarî palpişt û ragir, firawankirdin û her wiha qîrtawkirdin. Her wiha cada me Proja ava pîranîş me hey proja avê ke ewîş 80 milyon dînarê bo hatiye terxankirdin li ser budcê îdara serbixwe Soran ewîş li qonaxê di tewabûnê de. Zayidin ev ê qonaxa kotayî ya nexweşxanê şe li nexweşxana Pîran û her wiha muwafeqa kiray li ser dirustkirdina de şoqê sekenî bo diktora li nexweşxana Pîran. Ev ew proje bûne ke li nav senterê cêbecê haletê cêbecêkirdinê de ne û her wiha me hindek proje şêt heye bo dewrûber li wan e cêke çêkirdina ca siyanekirina cada ke memola Kekleyê Xêrozoka ke ewîşa li tewabûn daye bi gojmê 100 milyon dînara li ser wezareta budcê wezareta avedankirine ve ewîşa li tewabûn daye. Li dahatûş de komela projeyek înşeallah me dê hebin me derxisteyê bo zor proja kirdi. Li misteqbelê nêzîk de înşallah ewîş dê bine barî cêbecêkirdin de û înşallah muwafeqa wan dê te wergirtin.